正在收看央视频直播的全球网友们，大家下午好，欢迎各位来到欢乐春节全球启动仪式暨大话春节大型融媒体系列活动开幕式。我是中央广播电视总台主持人纪晓君。Now, ladies and gentlemen, wherever you are, good afternoon and welcome. Welcome to the global inauguration ceremony of Happy Chinese New Year and the opening ceremony of the media convergence program All About Chinese New Year. My name is 纪晓君 from CGTN China Media Group. 鼠年就要过去了，牛年即将到来。那么在这个辞旧迎新的重要时刻，为了进一步的推动对外文化和旅游交流，同时也是向全球来传递我们的春节祝福和美好的祝愿，由文化和旅游部主办的2021年欢乐春节活动即将隆重开启。那同时由文化和旅游部中央广播电视总台共同推出的2021年欢乐春节之大话春节系列融媒体活动也将盛大开幕。 Now, ladies and gentlemen, we all know the new year, the Chinese new year is around the corner. In 7 days' time, we are going to welcome the new year, the year of the ox. And in order to send our best wishes to everyone around the world who is celebrating the Chinese new year, and also to promote the international cooperation and exchanges in culture and in tourism, here we are launching two major cultural events, namely 2021 Happy Chinese New Year activities sponsored by the Ministry of Culture and Tourism, and also a media convergence program 2021, all about Chinese New Year. 欢乐春节是文化和旅游部会同国家相关部委、各地文化团体及驻外机构在海外共同推出的大型文化和旅游交流活动，以中国春节为契机，加强对外交流推广，增进中外文化交融，让春节的欢乐氛围能够洋溢到世界各地。 Now, ladies and gentlemen, first introduction to Happy Chinese New Year event. This is indeed a large-scale cultural event and tourism exchange event launched by the Ministry of Culture and Tourism in collaboration with other relevant ministries, local cultural organizations in China and overseas Chinese institutions, and many people in different countries might have witnessed or participated in events organized by this Happy Chinese New Year. And this is also designed to strengthen external exchanges, promote linking up of Chinese and international cultures. For that, please welcome Mr. Hu Heping, Minister of the Ministry of Culture and Tourism, to deliver a speech. 下面有请文化和旅游部部长胡和平为2021年欢乐春节全球启动仪式致辞，有请。女士们、先生们、朋友们，岁序更新，春回大地，在中国农历春节即将到来之际，我谨代表中华人民共和国文化和旅游部向大家致以中国农历牛年的祝福。春节是中国人最重要的传统节日，是中华民族优秀传统文化的生动体现。近年来，每逢新春佳节，文化和旅游部都在海外举办春节主题文化推广和庆祝活动，向世界各地的朋友们传递新春祝福，送去文化大餐。历经多年的发展，欢乐春节活动的足迹已遍布世界多个国家和地区。通过这一平台，中国和全世界的朋友共贺传统佳节，共享中国文化，共度美好时光。在过去的一年里，面对新冠肺炎疫情肆虐，中国与世界各国人民共克时艰，共担风雨。中国与世界各国的文化交流和人文往来也没有因疫情而中断。各种线上形式的跨国、跨地区文化和旅游交流活动
异彩纷呈。线上交流突破了时间和空间的限制，中国人民与全球民众在疫情下互相慰藉，互相鼓励，互相祝福，更加拉近了心与心之间的距离。2021年的欢乐春节活动也将主要通过线上方式与全球观众见面。在接下来的一段时间里，更多形式多样、内容丰富的文化和旅游体验活动，更多富含浓郁春节特色、中华文化内涵的民俗、非物质文化遗产展示活动，以及名家荟萃、中外合作的精品文艺演出等，都将通过网络和大家见面。我们希望借助这种形式，把祥和的节日氛围、新年的祈福祝愿带到世界更多的角落。文明因多样而交流，因交流而互鉴，因互鉴而发展。文明互鉴是构建人类命运共同体的人文基础，是增进世界各国人民友谊的桥梁纽带，是推动人类文明进步和世界和平发展的重要动力。随着世界多极化、经济全球化、文化多样化、社会信息化的日益深入，世界各国之间的交往会更加密切。我们期待通过欢乐春节系列活动，进一步促进国际间文化和旅游的交流与互动。让我们携起手来，各美其美，美人之美，美美与共，在共建人类命运共同体道路上深化新的友谊，做出新的努力。最后，再次向全世界人民致以新春的祝福，祝愿大家身体健康，阖家幸福，牛年大吉，万事如意。预祝2021年欢乐春节活动取得圆满成功。谢谢部长。 Thank you, Minister. 接下来我们有请中央广播电视总台台长、总编辑盛海雄为2021年欢乐春节全球启动仪式致辞。 Now, ladies and gentlemen, for our next speech, please welcome Mr. 盛海雄, President and Editor-in-Chief of CMG, to make a speech. 有请。尊敬的和平部长，各位领导，各位来宾，大家下午好。今天是中国传统习俗小年，再过一个礼拜我们就将迎来农历2021年的春节。小年通常意味着人们开始准备年货，扫灶祭灶，表达人们一种辞旧迎新、迎祥纳福的美好愿望。中央广播电视总台携手文化和旅游部，也在紧锣密鼓的为海内外的华人准备一份特殊的年货，一份精心筹备的文化大餐。今天我们在这里共同启动2021欢乐春节主题文化推广活动及大话春节大型融媒体活动，就是要通过精彩的文艺演出和文化节目，通过中央广播电视总台的海外播出平台和央视频 5G 新媒体旗舰，在新春佳节向全球华人送去祝福，向世界人民传递良好的祝愿，尊敬国际社会对中国的了解，架起中外文化交流共通的友谊之桥。2021年的春节注定是一个极其特殊的春节。中国共产党即将迎来百年华诞，实现透明攻坚、
全面步入小康的中国，正以更加青春的姿态迎来“十四五”开局，踏上建设社会主义现代化强国的新征程。这样的历史性成就，给讲好中国故事提供了最佳的素材，给传递中国声音、传播中华文化插上了迎风昂翔的翅膀。通过春节这样一个中国人一年当中最重要的节日，欢乐春节主题文化推广活动，一定能把新时代中国人最灿烂的笑容、最佳的精神风貌传遍世界。2021年的春节注定将是一个极其特殊的春节。在过去的一年间，中国人民和中华民族以敢以斗争、勇于胜利的大无畏气概，在这场同严重疫情的特殊较量当中，铸就了生命至上、举国同心、舍生忘死、尊重科学、命运与共的伟大抗疫精神。人类命运共同体的理念也在世界的每一个角落更加深入人心。疫情面前，没有哪一个人或哪个国家的是一座孤岛。新冠疫情是任何国家都无法置身事外的全球大考。我们必须通过我们的优秀文化产品，让世界各国更深刻地认识到人类命运共同体的理念不仅仅是一个价值指向，更是一种现实的显值，迫切的呼唤。春节是一个窗口，透过这样的窗口，我们不仅能够感受到5000年的文明兼容并蓄、生生不息的生命力，更能感受到人类命运所共通的情感和共有的价值追求。祈求健康，追求幸福，共享和平。正如习近平主席所指出的，大道不孤，天下一家。在即将到来的这个春节，中央广播电视总台将努力把国家媒体的传播优势、海外的资源优势、央视频的新媒体平台优势紧密结合起来，通过大屏小屏的有机联动，向世界奉献这样一档文化的饕餮盛宴，在更好地展示国家形象、传播中国文化的同时，向全球华人华侨留学生致以新春的祝福，向全世界关心关注中国发展的人们致以美好的祝愿。再次感谢文化和旅游部，预祝欢乐春节及大话春节大型融媒体活动圆满成功，祝各位新春快乐，阖家幸福，谢谢大家。谢谢部长。 Thank you, Minister. 是的，春节是我们中华民族最重要的传统节日，也是我们中华文化的重要载体。现在很多的国外的友人、国际友人也是通过春节来了解中华文化、了解中国社会。 Indeed, the Spring Festival is the most important traditional festival for Chinese people around the world. And this is also a symbol of Chinese culture. And at the same time, this has also become a very important platform for foreign friends to experience Chinese culture and to learn more about Chinese society, Chinese people. Next!Is indeed the inauguration ceremony itself, but we're going to do it in a very special way. Remember, writing couplets, calligraphy is a very important part of the tradition in celebrating traditional Chinese New Year. Next, we're going to invite the two ministers to present you a pair of Chinese couplets to inaugurate the two cultural events. 那接下来呢，就是我们的启动仪式。我们的两位部长也将采用一种非常别致的方式来进行启动，我们要有请两位部长共读
新年春联，开启2021年欢乐春节暨大话春节大型融媒体系列活动，有请。扭转乾坤，四海千山同贺岁。帝生日月，九州万众共迎春。谢谢 ，Thank you。感谢我们的打击乐艺术家王嘉南先生，也谢谢程家班龙韵武艺团。Many thanks to our percussion artist Mr. 王嘉南 and also JCST 龙韵 Kung Fu Troupe. Next, we're going to present you the greetings that we've received from international artists, and also they're going to join hands with the Chinese counterparts to present this online virtual concert. And what's going to happen with the two themed events, cultural events, starting from the 16th of February, that is the fifth day of the first lunar month of the Chinese New Year, until the 26th.Of February, that's the Lantern Festival, and that 11 days, a series of events will be organized, and there will be 11 live stream shows. And my colleagues from yangshiping.cn will be traveling around the country. Actually, they will be going to 10 different cities to show you how Chinese people celebrate Chinese New Year. 那接下来呢，我们来自世界各国的艺术家们将给大家带来对于新春的祝福，同时中外艺术家也将联袂为大家献上一场别开生面的音乐会。那同时在2022月，从2月16日，也就是正月初五开始，到2月26日，也就是
正月十五元宵节的十一天期间，2021年欢乐春节之大话春节将线上11场直播节目。那总台的主持人、央视频外景记者、文化学者、外国友人将带领大家去探索10座中国城市的年味儿，在行走间探寻中国春节之美。而最后一场演出，也就是2月26号的演出，将会有来自7个国家的歌唱演员为大家带来元宵唐诗会。 And the final show will be on the Lantern Festival night, and there will be a special concert presented to you by artists from 7 different countries. So stay tuned to 央视频.cn， 请大家锁定央视频客户端，共同来欣赏由中国对外文化集团有限公司和央视频携手带来的系列视听盛宴。好了，亲爱的央视频的网友们，2021年欢乐春节全球启动仪式暨大话春节大型融媒体活动开幕式到此结束，谢谢大家。 And that is the end of the inauguration ceremony. Thank you once again for your attention. Next, please enjoy the New Year concert. 接下来让我们一起欣赏新春音乐会。